Quando você ouve um podcast, está procurando entretenimento ou conhecimento, certo? E se você procura por desempenho e qualidade para o seu veículo, qual a sua escolha? Os amortecedores Motorcraft têm tecnologia Ford e oferecem uma condução suave para uma viagem tranquila e segura. Escolha a confiabilidade dos amortecedores Motorcraft, válidos para a linha K, Fiesta, EcoSport e muito mais. Quando terminar seu podcast, é só acessar a loja da Ford no Mercado Livre e experimentar a diferença. A Max, seu streaming queridinho, veio aqui no seu podcast para saber. Você curte reality aventureiro ou prefere um conteúdo mais emocionante? Seja lá qual for seu preferido, tem na Max. Os realities que você ama, como Quilos Mortais, agora em versão 100% brasileira. E tem novidade, Sobrevivência Extrema vai ser o seu novo vício para maratonar. Tem Largados e Pelados, Masterchef, Operação Fronteira e muito mais conteúdo brazuca para ver. Vida real para todos os gostos é na Max. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso I podlediad Rugby Cymru, dy fi Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Carwyn Evans dy fi a Iestyn Thomas, falch I gael ti nôl ar ôl pythefnos bant. Efo ddim pythefnos bant fel gwyliau, efo ddim, ond oedd pethau eitha prysur di just adeiladu lan. Oedd popeth yn digwydd ar dydd Iau am ryw reswm. So ond orfi nôl. So, falch I bod nôl ar y pod, I fod yn onest. Pleser mawr I gael ti nôl. Carwyn, mae fynd I bod yn wythnos dda o rygbi. Ni'n gallu bod yn positif a siarad am rygbi ar y pod, wythnos ma. Fi'n gwybod, mae'n anhygol meddwl mae dim ond un tîm o Gymru gollodd, a'n anffodus i'r tîm hynny, o'n chwarae tîm arall o Gymru, felly na. Wel, mae'r tro cynta ers bod fi di ymuno, chi boes, ni wedi cael tair buddigoliaeth. Mae'n bell wythnos, ni wedi cael dim un, o'n i cael tair mewn wythnos. Mae'r hael mas, mae popeth I weld yn gwenu ar rygbi yng Nghymru unwaith to, felly. Mae fydd bod yn o'r a diflas yng Nghaerdydd trwy'r dydd, ond felly mae'n well ffordd gorllawen. Mae'n dechrau, lle mae'n dechrau? Gweilch neu Scarlett ar ddydd Gwener? Felly Scarlett ar nos Wener ar gyfer Carwyn. Oedd e never in doubt, yfe? Fydd y goliaeth i'r Scarlett yn erbyn Zebra? Na, never in doubt, ond ddim eisiau dechrau ar pwynt negyddol, ond am safon gêm, oedd yn amlwg le oedd y ddoi dîm yn y tabl. Oedd e ddim yn, beth llwn I weid, yn brydfeth ar y llygad i'n rwy'n oedd yn watcho fel neutral, ond pan mae doi dîm yn stryglan, dyna beth sy'n digwydd, mae angen un tîm Cymru wedi cyfleoedd, a am y tro cynta ers spel fe gymerodd Scarlett I cyfleoedd, a bwriad dyn ni'n meddwl oedd buddigoliaeth a pwynt bonus, a dyna'n union gyflawnodd y tîm. Lot I weithio arno to, ond o ran dechrau adeiladu momentum I tymor nesaf beth wedes I fi'n cael ei pythefnos nôl, oedd yr angen curo'r Zebra y pwynt bonus a wneud yr un peth gyda'r dreigiau. Mae'n dweud na erbyn Zebra, a nawr jyst bwrw mlaen I dydd y farn. Rhaid gweud hefyd, o'n i'n meddwl pan dath Sam Costello mlaen, oedd safon I berfformiadau. Ond mi'n stori faint sy'n gweld eisiau fe, tan bynd oddi ar y faint fel yna. Oedd jyst newid gwedd y gêm a fel jyst rheoli'r gêm yn yr ugain ola mewn ffordd. Oedd fwy strwythur dach chi yn y 20 munud ola yn dod I weld y gêm allan. Ti'n gweud yn beth I Scarlett yn y wared dda, a rwydd o tîm dda I wennill byd ddim yn wared dda I fe. Ond Iestyn, ges I gyfle I wylio hwn, oedd fel na Carwyn weid, Scarlett Cymru ei cyfleuon do. Oedd pethau elfennol na dan nhw, rwy'n gipiad na gan Gareth Davies. Trademark maen nhw'n galw fe, her mae fe'n neud e mor gymaint, a byddai'n ei digwydd ar ôl, pryd nath Zebra falle mosod yn ôl tymor bach, a ni'n meddwl, tymor bach yn cage i'r gair, ond rwy'n gipiad na'n eitha dda, ond fi'n credu'r un mwyaf dydleol oedd y offload na gan Plumtree yn y hanner cynta, bach o dadl ar lein amdano hynna. Fi ddim yn siŵr, ond
ond mae fe'n sgil anhygoel i wneud yr offload nes. Mae tîm sy'n, nhw ddim di ennill llawr y gemau, mae hyder nhw falle ddim lan at y safon na, ond chwaraewyr fel Plumtree, sy'n wneud pethau fel yna, oedd Redjad, support line na gan Gareth Davies am ei gais cynta cyn yr yngipiad, oedd wnaeth o ddad, perfformiad yna, rhywun fel Tommy Lewis, o'n i'n cofio ni wedi gweld Tommy Lewis y chwarae llan am ddyfru yn dechrau'r blwyddyn yn nio nawr, a nawr mae wedi cael mi lan i'r gêm rhanbarthol. Mae hwnna'n dda i weld, a fel nath i sôn dy Costello, falle y gêm, falle wedi dod nôl i Zebra fe rhyw ffordd, nath y prop Pentyn a Hasi fi'n meddwl oedd wedi sgori yn y cornel, a falle, falle bydd Zebra dod nôl eto, ond rhywun fel Costello, fel steady the ship fel rhyw ffordd, a dod mlaen a selio'r fuddugoliaeth. Ie, o'n i'n meddwl fel nes ti weid, falle oedd y dadlwythiad i synnu'r dyfarnwr bach, oedd wedi synnu gymaint bod rhywun wedi trial y dadlwythiad, bod e heb dyfarnu fe. Yn sicr oedd wedi mynd mlaen, oedd e bron mor bell mlaen a un yn gêm y dreigiau erbyn Gweilch, cael ei weld. Ond, ynglyn â Gareth Davies a Tommy Lewis, fe gael bod Tommy Lewis ers sydd o ddod mewn i'r tîm, a fe wedi bod yn gyson i'r Scarlets am wythnosau, yn wedig yn ymosod, a Gareth Davies, mae fe'n neud e pob tro, mae fe mor dda yn neud e, a ti'n gweld yr un ryngypiad gath e, oedd e'n wych, chwarae teg iddo fe. O'n i'n gweld restr ynglyn â chwaraewyr y flwyddyn Scarlet, opsiynau. Carwyn, ti wedi cael, pwy bydde dy ddewis di? Fi'n credu Gareth Davies, Elias, Alex Craig, Iwan Nicholas, Iwan Lloyd a Johnny Williams, efe? Fe hwnna yw'r restr? Ie, fi'n credu ma, Peth yw, mae hwn yn rhywbeth sy'n bod yn feddwl i fel, yn amlwg mae un tîm pêl droed mawr yn Lloegr, di gweud bod nhw'n dathlu diwedd y flwyddyn, as mae wedi bod yn dymor gwarthus iddyn nhw. A fi wedi bod yn meddwl, a dos y tîmoedd rygbi wneud yr un peth, os na ni wedi cael llwyddiant, odyn ni'n gwobrwyo chwaraeo'r flwyddyn, ond ni ddim yn gwneud big song and dance about it, achos does dim lot o uchafbwyntiau wedi bod eleni, ond i fi, mae'n mhleidlais i'n mynd i Iwan Nicholas, achos fi wedi bod eitha hallt o Iwan yn y gorffennol, a'n cwestiynu i lef yn y garfan ac yn y tîm, ond mae wedi ateb y cwestiwn yna eleni, a mae wedi bod un o'r chwaraewyr dibynadwy yna trwy'r tymor sydd wedi rhoi 100%, a mewn tîm gwael sydd wedi rhoi orau bod tro. Mae'n amlwg, mae fe'n meddwl lot iddo fe gynrychioli'r rhanbarth. A fi'n credu, pan mae pethau ddim yn mynd ar y ca, i gefnogwyr sy'n gweld chwaraewr yn rhoi o'i orau bob gêm, mae yna rhywbeth i obeithio am, a fi'n credu mae eisiau camol a i wobrwyo fe am hynny, ond yn amlwg, falle bod e'n cael penawdau mor aml ar rhywun fel Gareth Davies, sy'n, fel o'ch chi'n sôn, y trademark na, y rhedeg y linell i orffen ceisiau ffwrdd. Mae fe'n i gyda'r gorau yn y byd yn neud na'n wedyn. Ond fi hefyd yn gwybod bod Alex Craig yn ddewis poblogaidd. Mae wedi dod ar ryw fath o fel strength a muscle i'r ail reng, rhywbeth i wedi falle gweld eisiau ers dyddiau Jake Ball yn Crys y Scarlet. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Mae nhw gyd di wneud digon i fod na, ond ar y cyfa, mae'n lle bod y garfan ddim wedi gwneud digon eleni. Ie, byddwn ni'n rhoi i Alex Craig. O'n i'n synnu bach bod Leather Barrow ddim ar y restr, i fod yn onest. O'n i'n meddwl bod fe wedi cael tymor eitha dda. Mae'n wedi feddwl taw i dymor gyntaf yw ar y lefel yma. A fi'n gwybod cytuno ynglyn â Iwan Nicholas. Fi'n credu bach o hynny yw, mae fe wedi cael safle. Mae fe wedi gallu bod yn un safle am wythnos ar ôl wythnos fel cefnwr. Fi'n gwybod y reswm am hynny yw anafiadau, y boes yn gadael i ddelen newydd ac yn y blaen, ond fi'n credu bod ei fod wedi gyson fel cefnwr, fi'n credu bod e'n arweinwr i'r tîm, mae wedi bod yn gapten o'r blaen, a chwarae teg iddo fe, mae wedi bod yn dda. Iestyn, pwy bydd y tîm roi nes ti, fi'n credu ti'n cytuno falle da Alex Craig wyt ti? Ie, fi moyn fod yn gwranol i pigo rhywun arall, fi'n mynd i roi Alex Craig, herwydd, fel mae dy ti chwaraewyr, profiadau yn y pac fel Lawsi, fel Fafita. Maen nhw ddim wedi chwarae fel yn cyson trwy gymaint y tymor, a falle pryd maen nhw yn chwarae, maen nhw'n
rhoi lefel lan i'r perfformiad, ond mae Craig wedi fod yn cyson yn y tîm na. A fi credu mae'r partneriaeth na, Lawsi a Craig yn y ail reng, a fe Fafita rwle yn y reng ôl. Mae fe just yn cydbwyso'n eitha dda, so, a mae Craig, so mae fe'n neud siwr gymaint o waith. A siwr gymaint o waith, felly mae fel y casual supporter, felly ddim yn gweld. A so fi'n meddwl mae Craig falle rhyw pellter oddi rhywun arall, fi'n meddwl. Ie, pryder i Scarlett nawr i sicrhau bod nhw'n cadw yn y garfan wrth gwrs. Fi'n siŵr bydd y carfanau yn yr Alban yn edrych arno fe i fod nôl, i fod yn rhan o'r garfan nhw. Carwyn, ti'n credu gallech chi cadw ymlaen iddo fe blwyddyn nesaf, falle blwyddyn ar ôl? Fi'n credu byddwn ni'n oce am flwyddyn nesaf. Y tymor ar ôl ni'r broblem. Yn amlwg, os gaeth y dymor arall fel hyn, fydd y tîm rhyngwladol yn cael lwc arno fe, a wedyn fydd y rhanbarthau, tîm oedd yr Alban, sori, yn mynd ar ei ole. Ni'n gweld yn aml yn rygbi, yn dyfelu, mae chwaraewr yn symud bant o'i gartre, cael blwyddyn neu ddau dda, a wedyn mae fe'n mynd nôl mwyn cael chwarae'n rhyngwladol. A fi'n credu mae hwnna'n rhyw fath o dealltwriaeth mewn rygbi domestig nawr. Mae dyna yw'r drefn, dwi'n edrych a taig Burn greiddodd yn Llanelli fel pumed dewis yn Leinster, a dawodd yn yr wyddod o Munster am nawr. Mae fe un o'r chwaraewyr gorau mwyaf dibynadwy i Iwerddon. Mae'n rhan o'r gêm yn anffodus, ond ie, os gen i am flwyddyn arall, mae'n rhoi cyfle ni wedyn ffeindio yr un nesaf mewn ffordd. Achos dyna yw'r dric yn fe, bod os ti'n colli rhywun sy'n cynnig rhywbeth penodol, bod ti'n gallu eilyddio fe like for like. Un cwestiwn arall ar y Scarlett. Wrth yna, ni'n mynd i rhagdybio a dewis ein carfanau ni ar gyfer yr haf, ar gyfer Tîm Cymru. Carwyn, sawl bach gan y Scarlett bydd tîm yna yn dy garfan di? Ti wedi meddwl am hynny o'r belled? Wel, fi wedi meddwl am yr olwyr, a fi wedi dewis tîm reit ddibrofiad yn benna achos bod lot o anhyfiadau dyn ni, a bod ddim lot o ddewis. Fi'n credu fydd... Fi'n mynd i weid hyn yn seiliedig ar carfan o 38 chwaraewr. Fydd 8 o'r Scarlett yn y mynd. Right, okay. Am bell i sioc, falle. Ie, diddorol, oherwydd nes i weid rhywbeth debyg o ran Caerdydd, felly gewn ni weld, so os mae Iestyn yn cytuno, ond gewn ni weld yn y man. Wrth gwrs, buddugoliaeth y Scarlett, nath hwnna roi pwysau ar y dreigiau. Oedd y dreigiau angen buddugoliaeth, wel, angen pwynt i sicrhau bod nhw ddim yn gallu cymryd hyd at y ddydd ola, i ddim fod y garfan gweitha yng Nghymru o ran y tabl USC. Yn anffodus, gaethon nhw ddim y pwynt na, felly nhw fydd y tîm a'r waelod o'r 4 carfannau Cymru yn erbyn y Gweilch. Iestyn, buddugoliaeth dda i'r Gweilch yn gyntaf, ond oedd e ddim y gêm orau, oedd e? Na, ti'n gallu gweld fod y Gweilch di dod mewn i'r gêm ar ôl 2 colled eitha fawr. A mae fe fel new territory y Gweilch, herwydd nhw ddim di ildio 60 pwynt dechrau'r Gweilch cyn y gêm na yn erbyn y Bulls. A nawr maen nhw wedi gwneud yn 2 wythnos yn lynol, ond fi credu falle ddim y gêm orau, ond Toby Booth i dweud ar ôl y gêm, 5 pwynt sydd y fwyaf sy'n gallu cael mewn gêm o rygbi, a maen nhw wedi cael 5 pwynt. So, of gwrs, mae llawer o pethau sy'n gallu wella ar gyfer y gêm ola yn erbyn Caerdydd, ond mae'r perfformiad yna, mae dal siawns fach. Fi credu y USC wedi rhoi 2% iddyn nhw, so oedd y meme na di mynd lawr ar rugby pass a trwy gydol y cyfryngau. Straight, falle bach o beth dy'r Gweilch, ond fi ddim gallu gweld e'n personol, ond maen nhw wedi ymateb nôl, a dyna'r fi credu beth oedd o beth pwysig. Y blwyddyn diwetha, nhw wedi colli yn erbyn Saracens yn Europe, wedyn nhw wedi colli'n drwm yn erbyn Gyraedd, a wedyn colli yn erbyn Caerdydd. So, ar ôl falle cwbl o gemau nhw wedi colli'n fawr, maen nhw wedi ymateb nôl a ennill gêm. A mae fe'n dda iawn i weld rhywun fel Dewi Lake, rhywun fel Jack Morgan, maen nhw ddau yn dechrau nôl a chwarae.
fi'n meddwl dal tymor bach mwy, maen nhw gallu mynd lan mewn lefel. Wrth gwrs, maen nhw jyst i dod nôl o anafiadau. Ond ie, falle ddim y gêm gorau, ond mae Toby Booth ddim yn ei Becsams ond hynny o gwbl. Na, yn sicr. Y mîm ti'n sôn am wrth gwrs yw'r Jim Carrey mîm, so there's a chance. 200 o siawns, ond mae dal siawns dyn nhw i gyrraedd yr 8 ucha. Nawn ni drafod hwnna mewn bach, ond am y gêm yn benodol. Blaenwyr y Gweilch enillodd y gêm, do. Y pac nhw yn domnyddu, yn ymwedig yn y scrum, a'r sgarmau symudol, Dewi Lake yn sgori wrth gefn oedd pawb yn credu to Jack Morgan oedd ar y pryd. A wedyn cais Rhywun Morgan Williams yn dod oddi ar symudiad, oddi ar lein. Ond am y hanner o'r gyntaf, y tîm gorau, oedd y dreigiau fe, Carwyn, o'n nhw'n amddiffynol, o'n nhw'n gryf, o'n nhw'n sicrhau bod y Gweilch methu torri'r lawr, o'n nhw 6 pwynt ar y flaen. Ond wedyn nath pethau ar chwal, do. Do, fi'n credu, oedd y wastad yn tymlo fel bod y Gweilch yn rheoli'r gêm, hyd yn o pan nhw'n tu ôl ar y sgorfod. O'n i byth yn cael y twmlad bod nhw'n mynd i panico a implodo unwaith to a colli'n dod mewn y dreigiau. O'n i wastad yn meddwl, unwaith dechreuwn nhw sgorio, fydd fel the floodgates will open sort of thing. Ond dreigiau yn helpu neu'n chwaith. Ni wedi siarad lot yn yr wythnosau diwetha am disgyblaeth ac yn benodol falle un rhanbarth penodol yn gorllewin sy'n hoffi cael cardiau melyn. A mae'n edrych nawr fel bod chwaraewyr sy'n gadael y rhanbarth ddim yn anghofio am ei disciplinary routes pan mae'n dod i chwarae rygbi. Ond am 10 munud, hollol stupid. Wnaethon ni drafod yr un peth pan gath Plumtree a Gareth Davies bron o fod identical amser ar y cloc yn erbyn Ulster a droiodd hwnna'r gêm. Lo and behold, mae'r dreigen mynd, na, hold my beers, Galed, lle ni'n matcho hwnna. A mae'n gwneud un peth. A mewn tîm sy'n colli'n aml, mewn tîm sy'n falle ddim yn llawn arweinwyr, pan mae Aaron Wainwright yn cael ei sy'n buno, chi jyst gorfod mynd, beth yw'r pwynt? Fel, mae fe jyst twptra llwyr, a dim bod fi'n gweud bydde wedi wneud gwahaniaeth i'r sgôr terfynol, achos fi'n credu oedd y Gweilch lot gwell, a o'n nhw'n mynd i sgôr o'r 4 cais ar draws yr 80 munud. Ond yn sicr, dyw tîm oedd ma ddim yn helpu hynny pan nhw'n stryglan. Falle be wnes i weid oedd yn anheg, oedd y Gweilch, oedd y dreigiau ddim yn dominyddu am yn hanner o'r gyntaf, ond oedd y Gweilch yn rhoi cyfleoedd yn nhw. Oedd y Gweilch yn gwneud pethau twp, nath Dan Edwards fethu ar gic i'r yslydd trwy cisio cael o fewn y 5, o beth i bod 50 meter mas. Nath Rhywun Morgan Williams cymryd tap and goes fel o'n nhw'n mynd mas o ffasiwn am ryw reswm yn hanner ein hunain. A nhw'n rhoi cyfleoedd i'r dreigiau, ond wedyn, nes i weid cyn i ddechrau'r pod, o'n i'n meddwl, oedd y garden felen na i Jane Black yn Scarlet-esque, o'n i moyn ysgwennu mewn y report yn ysgwennu, ond ti'n feddwl ddwywaith yn beth i hynny, ond falle nawr fi'n gweud efo hyn. Oedd hi'n Wainwright, sgarm yn symudol, mae'n digwydd deall pam, o wedyn oedd hi'n Black, mae fe'n yn hanner Gweilch, mae wedi rhedeg sgarmau symudol rhyw 20 llath ar ôl cic wych gan Will Reid i cymryd amser mas o'r gedyn felen i Wainwright. A wedyn, mae fe jyst yn bwrw'r bêl mas o law tipric. A wedyn mae fe'n troi gwmpas fel, fi yn syndod. Oedd e'n dros ben. Iestyn, dyna oedd y foment ynghyfennol i fe. Wedyn, oedd e'n symudiad da gan y Gweilch i cymryd mantes o hynny, ond oedd? Oedd, oedd cerid yn dy Wainwright. A ti'n gallu gweld falle momentum di dechrau fel shift o rhyw fath, a wedyn nath dreigiau yn neud really dda i stopo'r sgalmes sydd wedi dod ar ôl hynny, ond yn anffodus oedd Nicky Smith i ennill y brwydiau yn y scrum, a wedyn nath Gweilch sgori gan Dewi Lake, a wedyn oedd y dreigiau di wneud y cwpl o funudau nesaf, ond o'n wedi chwarae'n eitha nhw, a maen nhw ddim di wneud unrhyw beth wael, oedd Will wedi rhoi y grib y cic na trwyddo, a oedd mantes
fod y bil dy'r Gweilch, oedd bach o momentum 90 ond wedyn y sgarmes fa jyst i'n mynd mlaen am cwpl o dyddiau, a fi ddim yn siŵr pam. Ond Dyna'r foment i rhywbeth y synigedd, yfe? A wedyn, wedyn mae bil mynd mas, fi ffili cofio pwy oedd wedi cario'r bil, a wedyn mae Blacker yn just neud y slap na, right o flaen y dyfarnwr. Fi credu oedd yr un ar asgell, fi credu oedd e'n eitha agos i ble oedd y bil hefyd. A di just meddwl, right, chi lawr o bwynt, smol, eisiau cadw'r tîm mas a smol, cadw eich hunan mewn y gêm, falle rhoi llawer o amser lawr ar y cloc, a wedyn chi'n neud rhywbeth fel na. Mae'r cloc bron yn goch. Fi ddim siŵr os mae'r Gweilch mynd i ymosod o fyna. O rhaid, oedd y sgarmes wedi mynd ymlaen a falle bil gloed yn nhw, ond fi ddim siŵr os maen nhw'n mynd i mynd lan a sgori. Wedyn mae just, mae just twp mwyn unrhyw beth fi'n meddwl. A sma, o'n i wedi gweld yn y gemau diwetha yn erbyn Cornet ar Storm. O'n i'n meddwl, mae dim brach di falle troi, felly ddim wedi cael dechrau dad i'r dreigiau. A nawr mae wedi, bach o amser, nawr mae wedi'n datblygu mwy lan, a mae fe jyst wneud na. Mae fe jyst, chi'n meddwl, pam mae fe wedi wneud e. Wedyn, y symudiad na o'r llinell, mae fel copy and paste o y gêm blwyddyn diwetha. A dy Morgan Morris, wel, ni ddim yn gweld Morgan Morris yn y llinell llawer o amser. Ni'n gweld e fel first receiver fel rhyw ffos. Mae fe jyst mynd ar ongl na tu ôl fel blindside angle right mewn. Ond nawr mae fe yn y llinell, a wedyn, dy'r Gweilch, mae Lake yn pilo round, a falle mae fe'n mynd o'r sgarmes, ni'n mynd round bach o momentum dy fe i cario neu paso mlaen. Ond mae wedi gwneud bach o switch, a mae Morris yn mynd roi trwyddo. A fi credu o Booth wedi dweud ar ôl y gêm, mae'r symudiad yn gweithio oherwydd mae'r naw yn y bin. Fi credu dyna ble oedd Blacker fod, a dadlwythiad gwych gan Morris i wneud y gais neu fod yn onest. Felly yr un prymti, felly wedi cael mwy o clics ar y cyfryngau. Fi credu'r un Morgan Morris na yn dda hefyd. A mae Morgan Williams na, a mae Morgan Williams yn nac o sgwr i geisiau. Wi ddim siŵr fel mae fe'n neud e. Na, yn union. Un pwynt fwy ar un Blacker, sori, ond o'n i'n moyn gweud e, a o'n i ddim yn troi draws ti, ond fel, oedd y cloc yn goch, a ni ddim yn sôn am y Crysydion fan hyn, ni'n sôn am y Gweilch, bod nhw'n gwisgo'r un kit. Maen nhw ddim yn sgori ceisio 50 metr mas fel arfer, maen nhw'n sgori ceisio 10 metr mas. Ond oedd y cais na wych, a ti sôn am ateb Tywi Booth, diolch yn fawr am y nod ti, cwestiwn fi, ond o'n i'n gofyn taw efe space identification oedd hwnna'n neud preset play, a oedd e bach o'r ddau oedd e, ond mae fe'n helpu pryd mae naw ddim na, a oedd Morgan Morris yn gallu rhedeg rhwng yr ochr dywyll, deni'r dyn ola, a wedyn paso mewn i Morgan Williams, a fi'n meddwl Morgan Williams yn wych to, gyda llaw, o'n i'n meddwl gath e perfformiad dda iawn, a newn ni falle sôn amdano fe bach fwy wythnos nesaf o ran Garfan Cymru a'i gobeithio ne. Ond chwarae teg i'r dreigiau yn yr ail hanner, dithyn nhw nôl mewn i'r gêm, fel maen nhw'n gallu wneud, cais neis gan Will Reed, a o'n nhw'n meddwl o'n wedi sgori cais arall gan Sio Tompkinson, oedd bas yw yn ros hanner mor ti'n mynd hanner mor bell mlaen a pas Plumtree Carwyn, ond ar ôl hynny, gath y Gweilch y pwynt bonus oedd y gêm drosto, do. Do, na beth oedd e mewn ffordd, ni wedi gweld tro ar ôl tro eleni y dreigiant yn ôl mewn i gêm pan mae'r canlyniad yn sorted, pan mae'r gêm drosto. Yn anffodus, dyna oedd unwaith to fel y Gweilch di wneud beth oedd angen wneud, cael y pedwar cais. O'n nhw'n gwybod, tas y dreigiant yn ôl mewn iddi, llwn i godi'n gêm to a sgorio bod angen, ond o'n nhw hefyd yn gwybod, dyw'r dreigiant ddim yn mynd i sgorio 3 cais i cael mwy o bwyntiau na ni. Wedyn, oedd hi bach o 20 munud diwetha, jyst yn rhywbeth o fel gêm o chess le oedd y ddoi dîm yn rhyw canstoi gilydd mas a dim byd lot yn digwydd, ond target y Gweilch oedd pwynt bonus, a fe wnaethon nhw hynny, a ni'n meddwl ambell i perfformiad anhygol gyda nhw.
na i weid hyn, a fi'n siŵr bydd lot o gefnogwyr sgarles sy'n ffrindiau fi'n cysau fi'n weid hyn, ond os na fydd Morgan Morris ar yr awyren i Australia, fyddai'n hyfforddi fod yn pilot a hedfan y mas yn unan, achos ar hyn o bryd i fi, does na ddim chwaraewr gwell yng Nghymru. Mae'r boi just yn ffenomenum. A ie, mae mor dda, mae'n rhwydd ei ngofio mae Cymro yw e. Na faint o fe'n sefyll mas ar y cae fi ar hyn o bryd. Wedyn, ie, mae yna dalent anhygoel gyda nhw fyna. A fi'n credu mae'n hanfodol fod yn cael cap neu fydd e siwr o fod yn edrych am rygbi dramor mwyn ennill arian os allwn ni gael yr recognition rhyngwladol mewn heiddi. Fi'n mynd i clipio hwnna lan a rhoi ar gyfryngau cymdeithasol os wedyn rhywun yn gallu rhoi gwersi i Carwyn, cos mae siawns go dda fydd e ddim ar yr awyr, fi'n credu. Ond fy'n heiddi, mae fy'n heiddi i le, na i weid hynny. Ond oedd bach o ddadle, rhaid i mi weid, am gais Kieran Williams o ran dwy symudiad, a pwynt i dyfu ar hwn, a fi'n credu mae wedi bod mor anghyson yn ystod y gyngred eleni ynglyn â beth yw ail symudiad neu na. Fi gath Steph Hughes ei galw am un cwbl o wythnosau nôl lle oedd nhw'n credu oedd wedi cael ei ddal yn y dacl, ond yn fi oedd y tacl heb ei gwblhau, a wedyn fi gweld ceisiau cael ei sgorio gen tîmoedd o bobman. A mae gymaint o anghysondeb ar un o'r rheol hynny yn dos Iestyn. Byw dy farn di ar y foment os angen plisio rhan hynny o'r gêm, neu ti'n credu bod rhan fwy o'r amser maen nhw'n cael ein gywir? Fi credu mae angen, mae'n jyst eisiau dweud beth yw tackle wedi orffen yn edrych fel, herwydd fi credu yn y siampl yna, fi credu oedd amddiffyn y dreigiau, felly di slip o bant Kieran Williams, a fi credu, fi ddim siŵr os mae fe'n gais, fi credu mae fe eisiau ryddhau y bel pigo fe lan a falle mynd eto, ond ie, fi credu mae angen bach mwy o, fi ddim yn meddwl o'n gair, ond just mwy o, oh, hang on, give me a second, ond just mwy o, fi just yn mynd yn blanc, fi just eisiau just gweld, os mae hyn yn tackle, ni eisiau gweld o'r gwmpas bron pob gêm. Os mae fe ddim yn tackle, wel, os mae fe yn double movement, mae angen pawb fod ar yr un hynbook fel rhyw sôn. A ie, mae fe ddim yn gais. Wel, yr un dy Will Reid bach yn dadleuol, fi ddim siŵr beth oedd... Ddim siŵr os mae Tompkinson fod ble mae fe yn i rwygo bel allan, ond mae fe'n digwydd i bron bob dim yn y gyngred bod rhywun di sgori a mae pawb di dadl amdano unrhyw beth dyddiau yma. Ond ie, fi credu just mwy o cysondeb dy gêm, mae rhywun eisiau dod mas yn dweud, reit, mae hyn yn tackle, a pryd mae hyn yn digwydd, mae rhaid i'r person di derbyn yn ryddhau, neu mae hyn ddim yn tackle, a mae dy rhywun siawns i pigo'r bin lan, neu ymestyn mas am sgori. Ond fi credu esiampl yna dy Kieran Williams, fi'n meddwl oedd yn double movement, a wel, ie, oedd y llinell yna ddim di mynd i plan o gwybod yr Gweilch, oherwydd nhw wedi colli'r naid, oedd wedi mynd dros y naid, a Nicky Smith di taflu fe nôl, a mae Kieran Williams yna yn sgori. So, ie, fi credu oedd yn double movement, fi'n meddwl. Ie, un cloi, Nicky Smith, ti wedi sôn amdano fe fyna Iestyn, ath ei bant ar mynd 68 neu 69, a gath ei glodfori oedd un o'r cad pawb wedi sefyll lan, o dechrau ar fainc, i fod yn onest, Dewi Lake a Jack Morgan yn sefyll lan. Mae fe'n anodd rhoi mewn i geiriau, wrth gwrs, perfformiad ola iddo fe ar y Swansea.com, ca i'r Gweilch nawr. Pa mor bwysig mae fe wedi bod i'r Gweilch dros y blynydde? Fi'n credu 189 o berfformiadau dros y Gweilch. Ie, odi, dros y flynyddoedd diwethaf, mae wedi bod un o'r gyreion dy'r Gweilch. Falle mae fe ddim wedi cael y recognition na dy'r tîm cenedlaethol. Wrth gwrs, mae wedi cael cwbl o capiau here and there, fel maen nhw'n dweud, ond rhywbeth bynnag mae fe wedi...
wel, dros y blynyddoedd diwetha, felly blynyddoedd cyn, yn wedi ran diwedd tymor cynta Gatlin, felly pethau wedi newid cwpl o flynyddoedd yn ôl, a mae wedi bod mewn y mas fel yna. Ond pryd mae wedi dod nôl dros, fi credu pryd nath arwyddo cytundeb ola fe, fi credu oedd yna'n un hir, tua 3 neu 4 blwyddyn, oedd ni jyst gallu gweld pob gêm fod mae'r lefel dal yna pob gêm. Falle pob sgrym cynta, mae rhywbeth falle ddim wedi mynd yr un ffordd, falle mae fe'n rhoi lan gech gosb, a yr un peth wedi digwydd ar y penwythnos yn erbyn y drigedd, yr un peth wedi digwydd yn erbyn Munster, a Munster wedi mynd lan y cas, sgori cais o'r llinell yna. So, falle y peth yna, ar ôl y sgrym cyntaf yna, mae fe'n wych. Mae fe'n bob man, mae jackal threat fel maen nhw'n dweud, mae fe fel cael rengol arall fel rhyw ffordd, ond mae fe gallu sgrymio hefyd, a mae hwnna'n pwysig fel prop, a mae'r tîm oedd y Lloegr mynd i fod yn eitha worried blwyddyn nesaf, oherwydd os mae fe ar rhyw fath o ffom, oedd cael ei di gweld yna yn Europe yn y ddwy gêm, oedd Joe Hayes di cael Ceredin Melin, a oedd Welford Road ddim, oedd llawer y sgrymau yn Welford Road y noson na, oedd Smith di fod ar top, falle ddim ar y car y diwedd, ond oedd llawer y sgrymau yn hanner cyntaf y Gweilch a fod ar top. So bydd tîm oedd y Lloegr cael bach o sioc, fi'n meddwl blwyddyn nesaf pryd mae Smith yn chwarae lan yna. Wrth gwrs, mae'n wisgo'r penwisg na, mae fe fel, pwy oedd yr prop pen rydd i Gerlir cwbl o flynyddoedd yn ôl, efe Iestyn, efe'r ariannwr, mae'n y blynyddoedd fel 05 i 10 neu rhywbeth fel yna, neu falle hwyrach, falle, ond mae fe fel fe fi'n gyrru, a bydd yr un fath yn sgrymio'r ofri, gyfle, fel yn erbyn Malherb y fyd, a phob lwc iddo fe am y dyfodol, boi reit teulu fyd o ran berson i fod yn deg. So wedyn ni mlaen i Gaerdydd, o'n i'n gwylio bach o hwn tra ni cyfarfod a tywi bwth yn Nicky Smith, fel wnaethon ni drafod. Y foment nath y gyrru'n goch digwydd, o'n i gyd mewn ystafell, tywi bwth di troi i ni, gweud, beth chi'n credu boys, pob wedi gweud, ni heb weld y replay, gweld yn ôl, gyrru'n goch. Oedd e'n wael yn dod, oedd e'n gyrru'n goch wael, Carwyn. Oedd e'n effernol. Ni'n sôn am dwpdra tîmoedd o Gymru, ond war y teg, mae'r award am y symudiad mwyaf twp yn mynd i'r chwaraewr o'r Sharks. Oedd e just... Oedd ddim mi angen e. A dyddiau hyn, mae yna gymaint o gamerau, mae yna gymaint o bobl yn gwylio. Does dim unrhyw obeth bod hwnna'n unrhyw beth llai na Cardyn Coch. A fi'n gwybod falle oedd Wynette yn disgyn, ond dwi'n am yn esgus, sori, oedd digon amser dy fe i adjusto uchder, a digon amser dy fe i wella'r ei dechneg, a nath e just meddwl, in for a penny, in for a pound. A oedd e just... anfaddeuol, a mae'n rhywbeth oedd y fi chwarae yn y ffeinal yn diflannu mewn moment fel e. Oedd e'n dacl oedd byth yn dilys efo. Oedd ysgwydd e mewn, oedd braich e mewn, oedd e byth yn ceisio wneud dacl wir. Mae fe ser e. A Sharks neu llawer o newidiadau fel oedd pawb yn disgwyl cyn ffeinal cwpan her, dim y 5 dim Etzebeth, dim pwy as yna, Oxenchae fel arfer na fyd. Ond, chwarae teg, perfformiad dda iawn gan Gaerdydd. Iestyn, be nes di o hynny, a falle cwbl o boes sydd ddim wedi cael llawer o glod, eleni, Alan Lawrence wedi cael llawer o glod oddi ar y gêm na, a Ben Thomas fel deg fyd. Fi credu mae Ben Thomas dy cyfle really dda i teithio dy Cymru yn y haf. Nawr ni wedi gweld chwarae lan at lefel yna mewn 2 safle. Mae versatility fel maen nhw'n dweud yn eitha pwysig, a ti'n gallu gweld pryd yn ei chwarae fel 12, o'n i just fel, falle 20 munud fel 10, fi jyst yn gweld
beth mae fe fel, a ni wedi gweld am cyfnod hir, fe'n dechrau fel 10, oherwydd tackle arall gan rhywun o'r Lions, wythnos diwethaf a fi'n ngofio'r enw, a oedd hwnna di cael yn afiad ar Gonzalo Betrino. Ond y dwy beth... Dylan Albert fi'n cael ei oedd e. Ie, fi'n credu oedd e'n Albert, ond dwy beth am y tackle yna. Un, fi ddim siŵr beth sy'n mewn pen Carwyn et, ond fel nath e sefyll lan yn syth yr ôl yna, oedd eitha dangerous i fod yn onest. Mae'n gwneud nhw beth. Oedd yna'n, o'n i'n meddwl, reit, mae'n wedi cael whack i'r pen fan hyn, a oedd yn whack. A just syth nhw lan, o'n i'n meddwl, hang on, oedd yna'r un person wedi cael y tackle yna. A oedd yr ail un, oedd beth oedd Frank Murphy yn wneud. Dy'r penderfyniad na. Ni'n meddwl oedd ni roi Caredyn Felen. O'n i'n meddwl, na. Ond... diolch i'r TMO oedd di newid y penderfyniad na. Herwydd, fi ddim siŵr beth nath Murphy wneud dy'r tackle na. Ond, ond i Caerdydd, mae fe dal yn fuddugoliaeth, mae fe'n 5 pwynt. A fel nath i sôn, ni'n meddwl Alan Lawrence di chwarae'n really dda. Wel, oedd rengol i gyd i fod yn onest, oedd both yn di sgori, oedd Lawrence di sgori a oedd Ben Donald di sgori hefyd. A fi'n credu mae Donald di dod mewn a mae di rhoi effaith really cryf i'r rengol na. A mae fe'n dda i weld, wrth gwrs mae'n colli Turnbull, mae fe'n ymddeol y blwyddyn yma. A mae Donald di dod mewn a mae fe'n really dda. Mae'n edrych mlaen i gweld mwy o fe. Fel nath i sôn dy Ben Thomas, mae cyfle really dda dy fe nawr i mynd yn haf. A fuddugoliaeth dda gan Caerdydd falle fod Hema Webber, Ellis Berfyn di wneud bach o cawlach dy un o'r ceisiau. Ond na, chi'n mynd i Africa, os chi'n gallu dod mas o un game dy 5 pwynt, chi'n mynd i fod yn hapus dros ben. Ie, bydd nhw'n hapus dros Ben, a mae hwnna'n sicrhau bod nhw'n mynd i orffen uwch Ben y Scarlet, sori Carwyn, ond mae fe'n canlyniad da iddyn nhw, a fel nes i sôn, Ben Donald, chwarae teg, mae fe wedi bod yn dda iawn. Fi'n cytuno, Alan Lawrence yn ddiweddar yn wych fyd, mae rhaid i Ben Thomas fynd, rhaid iddo fe fynd yn yr haf. Fi'n gwybod Gatland moyn gweld e fel 10, a fe heb cael llawer o gyfle i fod fel yna. Carwyn, bydde ti'n hoffi weld fwy o Ben Thomas fel 10 mynd ymlaen? O feddwl nawr, mae newyddion wedi dod mas bod Cam Sheedy mas am hir dymor, a falle mynd i golli bach o ddechrau flwyddyn nesaf. Bydde ti'n licio weld e cael y cyfle gyda Caerdydd? Mae'n sicr mae wedi rhoi i law lan i gael y crisif 10 dechrau tymor nesaf. A fi'n credu bod y ffaith bod e wedi chwarae yn y canol yn mynd i helpu fe, achos mae'n amlwg mae'r sgiliau'n debyg, ond hefyd yn wahanol. Wedyn, mae'r ffaith bod e wedi cael profiad yn y canol yn mynd i helpu fe. A cysondeb fi'n credu sy'n eisiau ar rhanbarthau Cymru, bod ti'n wythnos ar wythnos, bod ti yn cael yr un chwaraewr yn y crisif 10 yn y canol yn fewn nhw. Yn wedig 9 a 10, achos mae'r bartneriaeth na yw'r gwahaniaeth mewn ffordd rhwng tîm da a tîm average gwael. Os nad i 9 a 10 yn gweithio, dim pwynt i ti gael ysgellwyr. Wedyn, mae fe'n ffwtboler. Fi'n credu bod wedi... o'n i'n meddwl bod wedi perfformio dda iawn yn Africa o'n i'n chwarae bach o devil's advocate fan hyn. Da'r sgôr yn 26 i 7 ar hanner amser. O'n i braidd yn siomedig mae dim ond 10 pwynt sgoriodd Gaerdydd yn yr ail hanner. O'n i'n meddwl, tysa hwnna'n... A dim bod fi'n gweud bod Gaerdydd yr un lefel a Leinster neu Munster ar hyn o bryd, ond sa hwnna'n un o'r tîm oedd mowr yn y gyngred, fydden nhw'n sgoro 30 pwynt a mwy yn yr ail hanner. A fi jyst yn credu falle ni'n eog ar hyn o bryd o dderbyn fuddugoliaeth achos bod nhw ddim yn digwydd yn aml, yn hytrach na falle really putting a team to the sword. Ond, fel chi'n gweud, 5 pwynt yn Africa, as in, diw'n am yn beth hawdd iawn i wneud. Nath yr un tîm Sharks chwalu'r Scarlets yn Parc y Scarlets ddim spel nôl wedyn. Diw'n yn das cawd, ond so mae'n rhaid yn gyfarch Caerdydd ar y fuddugoliaeth. Carwyn byth yn hapus, na. Fi yn cytuno, ond ar y llaw arall,
wythnos diwethaf fi'n credu, o'n i'n cwyno bod tîm o Gymru ddim yn cymryd mantes pryd mae'r gwrthwynebwyr lawr i 14 a nath Caerdydd cymryd mantes. Fi'n cytuno, dylen nhw wedyn dy gwthio ymlaen yr ail hanner, ond 5 pwynt, 5 cais, ceisiau da yn wedi greidi, cais dda i greidi fyd. So, balch bod Caerdydd wedi cael y fuddugoliaeth. Iestyn, Ti'n gweithio mas o be weid yn beth i flwyddyn Caerdydd? Wyt ti dal yn teimlo bod e'n oherwydd mae pawb yn gweud bod e'n flwyddyn positif, ond ar ôl, oedd hwnna'n fuddugoliaeth cyntaf ers, wel, fuddugoliaeth dros y 30, fuddugoliaeth cyntaf y calendar. Felly, yfe'r tymor positif neu tymor Simpson? Fi'n credu mae elfennau o'r mwyafrif o gemau wedi fod yn positif. Wrth gwrs, chi'n edrych ar y tabl a mae joc na wedi fod lawr amdano losing bonus points RSC, pethau fel yna, etc. Ail fwy o bonus points yn y gyngred. Wel, ti ôl beth bod 5 tîn, ond... Ie, ond yn ywedig o colli mewn 7, a chi'n meddwl, come on, mae fe'n elfen o anffodus, ond mae fe'n elfen o falle ddim cloi allan gemau, a fi'n credu tîm wedi ifanc, fi'n credu dyna beth yw'r gwers caled, o mynd mewn gemau, o aros mewn gemau, a falle aros mewn amser hir i ennill. A fi'n credu, falle, perfformiad ail hanner, falle ddim lan i'r safon o'r perfformiad hanner cynta, mae'r canlyniad dal na. A fi'n credu dyna beth oedd un o'r pethau oedd Shearat i dweud ar ôl y gêm. A dyna beth yw'r peth pwysig, fi'n meddwl. Nawr mae wedi cael fuddugoliaeth o dan nhw. Oedd i gatre, fuddugoliaeth oedd i gatre gynta ers gêm yn erbyn y dreigen Faes Rodney Pryd yn mis Hydre. Yn amser hir iawn o ddim ennill oedd i gatre. A nawr ni eisiau gweld y Caerdydd i nhw adeiladu ar hyn mewn i blwyddyn nesaf. A felly gêm oedd agos na, maen nhw'n dechrau, ddim deall, ond felly learn how to win fel rhyw ffordd. A cloi mas y gêm yna. Ond fi'n credu ar y cyfan mae fe'n positif. Wrth gwrs, ac chi'n edrych ar y tabl a'r canlyniadau, mae fe ddim. A fi'n credu dyna beth yw'r cam nesaf nawr i'r Caerdydd. Ie, yn sicr. Mae rhaid dweud, maen nhw ddim wedi cael lockdown a fiadau nawr. Fel fi wedi sôn, cael ymsidi mas dros y haf falle am bach dechrau blwyddyn nesaf gyda taw PCL mae fe wedi wneud. Anaf cas iawn hefyd i Terry Williams, mae fe mas o'r haf Gymru. Mae fe'n golled enfawr ond dwi i Gaerdydd, ond hefyd i Gymru. Carwyn, oedd cyfle dy fe siŵr o fod, bydde ti wedi meddwl, i fod yn trydydd ddewis ar y daith na, cael bach fwy o gyfle yn Crys Cymru, hyd yn oed os oedd e mond oddi ar y fainc. Definite. Fi'n credu oedd popeth mewn ffordd yn agor lan iddo fe gael y cyfle yna gyda anafiadau chwaraewyr eraill, ond dyma harsh reality i'r gêm mewn ffordd. Sawl gwaith ni wedi meddwl am un o'i gyd-chwaraewyr Ellis Jenkins, tas fe'n ffit nawr, byddai'n siwyn y tîm Cymru, a mae jyst i cael ei anafu i'r pryd. Fi'n gobeithio i Teddy bod e'n mynd i gael anlwc rhywun peth a Ellis Jenkins, a mae one-off i hwnna fydd awn ôl yn gryfach, ond mae wedi chwarae mor dda, mae wedi heiddi i le yn y garfan, a bosib bydde wedi cael un dechreuad yn y gêm yma yn yr haf, ond mae'n just... Mae pethau chi'n mynd yn dda i ti, mae rhywbeth wastad yn mynd yn wrong, ond fi jyst yn credu... Mae hwnna'n rhyw fath o fel syml am Gaerdydd, felly, le maen nhw wedi colli chwaraewyr ar yr amser anghywir, a fi'n credu un peth maen nhw wedi colli felly yw arweinyddiaeth yn y gemau tyn yma. Fi'n credu maen nhw'n cael 8 neu 9 pwynt bonus o fewn 7. A mae'r gêm yna, yn amlwg maen nhw'n rai ennill, as maen nhw yn y gêm, ond felly bod nhw ddim wedi cael y chwaraewyr iawn yn ffit ar yr adeg iawn, ar y car ar yr adeg iawn, i allu wir droi rhai o'r canlyniadau yna. Achos ti'n troi 3-4 o'r losing bonus point na i wins, ti 15 pwynt yn fwy yn y tymor. All of a sudden, yn edrych yn bod fel in between y top 10 a'r bottom 4, ti'n pwysio am y 10 uchaf, falle hyd yn oed y gemau gyfle wedyn.
Pethau bach yw sy'n angen nhw newid, a fydden nhw'n brwydro am yr 8 uchaf, mae jyst eisiau nhw gael... Dwi'n meddwl habit o ennill fyd yn mae colli'n habit, ond mi hefyd yn credu bod ennill yn habit, a pan ti ar rôl fel la, mae popeth yn haws. Mae rygbi'n gêm hawdd i wario pan ti'n ennill. Unwaith ti'n dechrau colli, mae pennau mynd, mae hyder yn mynd, a mae'n rygbi'n gêm galed iawn. A fi'n credu, na pan mae'r gêm rhwng y Gweilch a'r Gleision, yr un mor bwysig i Gyrdydd, sori, dim yn Gleision, mae'n hen fynd. Mae'r gêm na, yr un mor bwysig i Gyrdydd, a beth yw'r Gweilch, am rheswm hollol wahanol, os yw'r un peth ar Sgarres. Os yw Gyrdydd yn gallu gorffen y tymor y 2 bonus point win, maen nhw'n mewn i'r pre-season yn bownsan, maen nhw'n reit. Ni mas o'r drawt na nawr, let's go. Ond yn amlwg, mae Gweilch mi gael beth i wedyn am ti hwnna gyda'i 2% chance nhw o gyrraedd y gemau ar gyfle. Ie, yn sicr, cyn popeth, mae'r gêm fawr na ar ddydd y farn. O'n i'n siarad â rhywun, a ddim yn gefnogwr o chwaraeon, a nes i weid so mae dydd y farn mewn pethefnos, a mae'n beth yw dydd y farn, be maen nhw'n difarnu. A mewn ffordd, fi'n gytuno, ddim byd i ddifarnu mewn ffordd, yn mewn i'r gêm. Yr unig tîm sydd ar rhywbeth ar y linell yw'r Gweilch. A bydden nhw wedi gobeithio bod y Caerdydd wedi colli ar y penwythnos, bod nhw heb cael fuddugoliaeth mewn 11 gemau. Iestyn, sio ti'n gweld y gêm na'n fynd rhwng Gweilch a Caerdydd? Oherwydd, mae fe'n bwysig weid, mae angen pwynt bonus ar y Gweilch nawr i sicrhau lle yn yr 8 uchaf. Cyn i ti ateb y gwestiwn, mae fynd trwy'r tabl a bach o'r permutations. A maen nhw'n sefyll nawr dal yn 11 safle, ond maen nhw'n 4 pwynt tu ôl Caeredin, Benetton, Lions a lefel o ran bwyntiau a Connacht. Mae Caeredin yn chwarae Benetton, mas yn Benetton, a mae'r Lions yn chwarae gyda Stormers i ffwrdd ond nhw. So, maen nhw angen bod, wel, 2 o'r tîmau yna ddim yn cael unrhyw bwyntiau o ran y gêm ola. Mae fe'n edrych fel bod e'n mynd i fod yn anodd iawn. Ond Iestyn yn gyntaf, sori, am y cwestiwn hir, beth am y gêm yn erbyn Caerdydd, os cyfle dyn nhw'n cael y fuddugoliaeth, a os cyfle dyn nhw'n cael y fuddugoliaeth a phwynt bonus? Falle. Nawr mae Caerdydd tymor bach yn momentum. Fi'n credu mae'n dod mewn slight ffefrynnau. So, os i wedi gweld y Gweilch dros wythnosau diwetha, falle ddim ar ei orau yn y 2 wythnos diwetha ar ôl y fuddugoliaeth fawr yn erbyn y Stormers. A fi'n credu mae Caerdydd eisiau gorffen y tymor yn eitha cryf, a hwnna'n mynd i fod yn pwysig i tîm Matcher i fynd mlaen at tymor nesaf. Ond i fod yn onest, fi ddim credu bydd llawer o'r Gweilch yn edrych ar y top 8 i fod yn onest. Mae fe yn 200 chance i mynd lan nes, so chi eisiau un o Benz yn ei Caeredin i sgwrdd llawer y pwyntiau, fod y tîm arall ddim. Gentleman's agreement, etc. Ond mae Connacht rhywle felly, mae Connacht yn Dublin, so fi ddim siŵr fel mae hynny'n mynd i gweithio mas. Fi credu, mae Ulster trwyddo oherwydd nhw wedi bydd i Leinster yr wythnos cyn, a mae dy Lions yn erbyn y Stormers, mae Stormers ddim llawer i chwarae amdano, fi ddim siŵr os mae dal cyfle iddyn nhw i mynd at y cwoteri gatra. So, fi ddim yn siŵr, ond fi credu falle bydd y Gweilch yn just ffocysu ar y fuddugoliaeth yn gyntaf. Fi credu dyna beth yw'r beth pwysig. Gallu gorffen tymor, ennill 10 o gemau, dim ond colli 8. Fi credu hwnna'r tymor gorau dan Toby Booth yn USC. A fi credu bydd yna'n y prif ffocws. Os mae'n gallu sgori 4 cais, ond nhw wedi yn erbyn Caerdydd yn gynharach yn y tymor yn Pen y Bont. Falle dyn nhw edrych, ond mae fe'n bach o mantes i cyfnogwyr y Gweilch. Mae nhw'n gallu mynd mewn i'r gêm ar ôl y gêm arall wedi digwydd. So falle bydd y cyfnogwyr yn gwybod beth sydd angen. So nhw jyst eisiau 4 cais, ond nhw eisiau ennill gan X amount of points. Ond fi ddim credu bydd
y chwaraewyr felly ddim, a fi siŵr bydd tywy bwth ddim, os oedd rhywun yn gofyn y cwestiwn iddo fe, os mae fe edrych at y gemau eraill, bydde fe'n dweud na, a so, bydd death grants dy ti. Ond ie, mae fe wedi prif ffocws yw just ennill y gêm. Os mae rhywbeth arall, os i da'r bwynt pwnus, mae hwnna'n positif arall. Os i gallu mynd i'r 80 mae hwnna'n positif i chi i ennill y tymor. Ti'n sôn am ennill ganrif ar y pwyntiau. Reswm fi'n gweud maen nhw angen pwynt bonus bod 4 pwynt maen nhw tu ôl Caredin, Benetton a Lions yw. Mae Gweilch -39 gwahaniaeth yn pwyntiau. Benetton yw'r un nesaf, -14. Felly mae fe'n bosib o swing bod nhw'n gallu dal Benetton, ond y lleill wedyn Caredin +44 a Lions +133. Maen nhw ddim mynd i ddal nhw. Felly mae fe'n edrych yn anodd, ond fel nes i sôn, byd nhw'n gwybod be maen nhw angen wneud. Bythefnos yn ôl, Carwyn, o ti'n gweud i fi, wel, wythnos yn ôl fi'n credu, bod cyfle dy'r Gweilch. Ti dal yn credu fe, neu ti'n credu bod fe'n, na, ti'n ysgwyd y ben? Na, fi'n credu'n anffodus i'r Gweilch bod canlyniadau penwythnos diwetha oedd yn hollol bonkers, allai weid. Mae popeth sydd wedi gallu mynd yn erbyn y Gweilch wedi mynd yn ei erbyn nhw. A fi'n credu, yn anffodus, fydd y popeth dysto erbyn gêm, erbyn bod Gweilch yn chwarae. Fi jyst yn credu, bod Benetton gyda points difference sy'n rhoi gobeith i'r Gweilch, adre mae Benetton edrych yn beryglus iawn. A fi bron o hwn gallu gweld Benetton Caredin yn gorffen yn 28 ôl dro, a'r ddoi dîm yn hapus i gael 3 pwynt yr un, a gwybod bod nhw'n gemau ar gyfle. Mae hefyd y ffaith bod y Stormers nawr ddim yn gallu dal Glasgow yn neud pethau hyd yn oed yn galetach, achos bod nhw fel, wel, oedden ni'n rhoi hoi i rai chwaraewyr gyda gêm i ffwrdd mwy na thebyg, fi'n credu, yn Glasgow. Wel, neu Glasgow, Leinster, Bulls neu Munster, mae'r 4 ucha dal yn gallu newid. Wedyn, bydd y Lions yn mynd fel am y wel, falle gawn ni ffafr wrth y Stormers. A fi'n credu bydd y Gweilch yn ennill, ond fi hefyd yn credu bydd Gaerdydd yn cael pwynt bonus o fewn 7. Bydd hwnna i fi jyst yn syml an tymor y ddoi. Y Gweilch yn ennill gêm agos a Gaerdydd yn colli fewn 7. Rhyw fath o sgôr o 21-15 neu rhywbeth felly, mae fe'n edrych fel. Gweilch ddim yn swyddog cael 4 cais, a Caerdydd yn goffin o fel 7. O ran y gêm arall, na ddechrau dy ti, Carwyn. Wel, sgarau siŵr o fod i'r ffefrynnau nawr. Bydd ti bod penefnos yn ôl, byddech chi falle'n gweud y dreigiau, ond sgarau sy'n ffefrynnau a siŵr ti'n gweld y gêm yn mynd. Ond sicr, fydden ni'n rhoi'r sgarles yn ffefrynnau nawr, a fi'n disgwyl nhw ennill gyda pwynt bonus unwaith to. Yn draddodiadol, ni yn neud yn effernol yn erbyn y dreigiau yn dydd y farn. Dyw dydd y farn a'r sgarles yn gwneud i'r dreigiau ddim yn rhoi lot o ddyddiau da i gefnogwyr o'r gorllewin. Ond fi jyst yn credu, mae'r bach o hyder na fydd y tîm di cael o giro zebra i ffwrdd o adre. Tro cyntaf mae'n 2 flynedd gael buddigoliaeth dramor yn rhoi hwb iddyn nhw. A fi hefyd yn credu bod fwy falle gyda chwaraewyr y Scarlets chwarae am o ran gobeithio am yna'r daith Cymru yn yr haf. Fi'n credu falle bod chwaraewyr y dreigiau yn fwy settled o pwy fydd ar yr awyren, a fi ddim lot falle o surprises yn dod o'r carfan nhw, le fi'n credu falle mae ambell un o'r Scarlets yn meddwl, os gai gêm dda, allai boltoi munud fatha ar y plen i Australia, wedyn fi jyst yn credu bod fwy da'r Scarlets i chwarae am y ran hynny. Fi jyst yn gweithio am gêm o safon mewn ffordd. Mae dydd y farn, mae'r hype bydde fe yn wych a mae'r tywydd gyda ymlaen braf. Mae'n gyntaf mis fe hefyd, os bosib gen i bach o hael a cyfle war y rygbi, ond yn aml iawn, dyw'r safon ddim cweith lan i beth ni'n obeithio. Fi yn gobeithio bydd y gêm hyn yn rhoi rhyw fath o aperitif bach i'r prif gwrs fydd o'r gwrs am 5 fi'n credu mae'r ail gêm. Wedyn, bydd hi'n rhyw good warm-up fach i'r boes sy'n dod ymlaen yn hwyrach. Iestyn, ti'n cytuno? Fi'n credu dy Scarlets, os chi'n gallu ennill y blwyddyn dy 2 fuddugoliaeth, wedi dy pwynt bonus,
Mae'r hyder yna felly gallu dod ymlaen blwyddyn nesaf. A so, y prif peth y dreigiau nawr, so, mae nhw rhaid so, ennill ei gêm ola o'r tymor hefyd, a fi credu mae dreigiau eisiau chwarae dy'r chwaraewyr ifanc yma. So, Iwan Ross, oeddwn i'n meddwl wedi cael gêm dda fel cefnwr penwythnos diwetha. So, mae rhywun fel Joe Westwood yn y canol, oedd wedi dod ymlaen rhoi llawer y bwer trwy'r canol amddiffyn y Gweilch. So, wedi pryd mae'n cael bloc yma yn y ffordd, anyway, gario ymlaen. Ddim mwy o ref chat gan fi, ond ni'n meddwl wedi cael gêm dda. Ond, credu dreigiau, rhoi cyfle i chwaraewyr ifanc yma. Mae'r tocynnau felly ddim wedi mynd off y shelf, a felly fi ddim torf na fel ma fe yn Stadiwm Principality, ond stadiwm eitha fawr, dy'r tîm Pildrod o Caerdydd, a mae cyfle i chwarae flaent o llawer o bobl, a bydd profiad na dechrau ifanc yn helpu nhw sydd gymaint. So, fi'n meddwl, jyst gobeithio mae fe'n gêm gyffroes rhwng dwy dîm o Gymru, a gobeithio mae fe'n hael. Os mae fe ddim, wel, bydd y tywydd ddim yn chwarae bêl dyn ni. Dim ots fi, os mae fe'n tywyll a ofnadwy, oherwydd fi off i Ffrainc 2 ddydd ar ôl, felly so long suckers fel pe bai. Ond, y gair cyflym am y gemau penwythnos yma, Caerloyw yn ware Sharks yn Cwpan Her Ewrop. Ydy Max Llewellyn yn chwarae, ni'n gwybod to? Mae am ddim, so that's the only centre news I've got. Mae am ddim yn chwarae. Fi ddim yn siŵr yw'r ateb. Mae fe'n ei fod yn gêm gyffroes herwydd mae Caerloyw felly ddim wedi perfformio yn y gyngred, ond mae ddwy tîm ddim wedi perfformio dda yn y gyngred, ond yn gêm y Ewrop, maen nhw wedi troi lan, a ti'n gweld rai chwaraewyr yn tîm y Sharks na, chi'n edrych mae llawer o brofiad yn nhw, mae llawer o chwaraewyr wedi ennill gemau fawr yna, rhywun fel Etebeth, rhywun fel mae Pimpi a chwaraewyr fel yna. Ond fi credu felly, yr un peth fel na Carwyn sôn dan o dreigiau scarles, felly warm-up bethau dda, a mae gêm fawr sy'n digwydd mlaen wedyn. Max Llewellyn ar y fainc. A ynglyn â Josh Hathaway, mae bach sôn wedi bod amdano fe fel falle bolt am yr haf i Gymru. Carwyn, pwy ti'n gweld sy'n mynd i ennill? Mae'n un o'r rhain, really. Mae ffordd bwc ti hedfa mas o ffenest, so sy'n un yn nhw'n cyrraedd gyda lot o'r hyder. A'n amlwg, mae Llundain yn llawn, mae lot o bobl o Deffrau cael ei symud i Llundain. Fydd y ddoi dîm yn cael ei cefnogi'n reit dda. Fi jyst yn credu bod Caerloyw'n ffindo ffordd o ennill, a fi... Felly fydd hi'n spectacle, ond ddim achos bod lot o geisiau, ond fydd e jyst yn brutal battle rhwng fel doi fel cliff mewn ffordd, jyst yn bwrw mewn i gilydd. A fi jyst yn credu fydd bach yn ormod gyda Caerloyw, ond fi yn credu bod e yn dda i'r gystadleuaeth, bod tîm oedd o De Affrica yn cyrraedd y ffeinal, yn amlwg maen nhw'n newydd i'r gystadleuaeth. Mae lot o fel hollti blew wedi bod ar dylsyn o fod yn chwarae neu beido, ond fi jyst yn credu mae'n dangos, mae'n rhoi gobeith i bob un, felly bod unrhyw un wedi cyrraedd y ffeinal, ar ynwedig pan edrych ar safle ddoi dîm A yn eu cyngreirio nhw, felly bydd un o rhanbarthau Cymru yn cyrraedd y ffeinal unwaith to. Yn sicr. A fi'n credu ddiddorol, os maen nhw'n dod mewn i frwydr yn y blaenwyr, sy'n siŵr, fi'n credu bapur bod ti'n gweud Sharks. Ond gen i weld sy'n ei ffynnu. Jyst dim llawer amser dyn ni, felly yn gloi, pwy sy'n mynd i ennill ar y gêm fawr? Toulouse neu Leinster? Iestyn? Toulouse. Carwyn? Fi gorffa gweud Toulouse. Fel, o'n i ar bod, fi wedi gweud yn gloi, nawr fi'n mynd i fynd yn hir. O'n i ar bod a nath nhw weid, am fod ni'n Gymru, ni'n mynd i gefnogi Leinster oherwydd bod Robin McBride yn hyfforddi Leinster. Dyw hynny ddim yn gweithio o ran Leinster.
Fi'n credu pawb eisiau trws, ddim wedi gweud bod Leinster yn mynd i bod yn fuddigol, fi'n credu bod gormod yn nhw, fi'n credu bod nhw'n mynd i ennill, ond fi yn gobeithio bydd Toulouse yn ennill. Sa'n angen bod yn impartial nawr. Wel, os yn ni wedi dod mlas a dweud fod Leinster yn mynd i ennill, bydd cefnogwyr Leinster wedi dod ato fi am llawer o pethau yn y gorffennol a'r trydan, ond os yn ni wedi dod mas a dweud fod Leinster yn mynd i ennill, bydd nhw rhaid eisiau ddod nhw'n fod eitha nais i fi. A maen nhw ddim yn dweud na rwy aml, ond fi just, mae Anton de Pont yn chwarae, so fi credu fi just ffefrynu pwy bynnag sy'n mae de Pont yn chwarae i fi'n meddwl. Ie. Bys ydy croesi bydd e'n gêm dda, siŵr o fod bydd y dau tîm, wel, yn sicr dau tîm eleni gorau Ewrop o bell ffordd, mewn ffordd. Diolch yn fawr i'r ddau ohonych chi, diolch yn fawr i bawb arall am rando. Fel ni'n gweud, bydd ni'n nôl o thosasa, bydd ni'n trafod pwy ddylse fod yng Ngharfan Cymru o ran ein berna ni. Edrych mlaen i ddydd y farn dal i fod, oherwydd mae pythefnos i fynd tal hynny, a hefyd falle bach o jat yn byty. Be bynnag sy'n mynd mlaen yn hafen ni, sy'n byd y fi, ond falle mae'r boes yn neud rhywbeth o'i diddorol i fi. Ond ie, diolch yn fawr am rando, dilyn ni ar gyfryngau gyfddeithasol, neu YouTube, dilyn ni ar YouTube fyd. A hwyl fawr am y tro a gweld chi wrthnos nesaf. Ta-ra! Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. Sports Social Podcast Network.